तो गाइस, ये गिफ्ट हमें दिया है बोरो सर और उनकी मिसेस। हाँ, main eri along mehndi kechi ma hedi, biya ahut chi porang. দেউতাক খাব দে। Ning kedok na gift ke lalo ho. सबसे बेस्ट गिफ्ट lo la. पानी फुल होने वाला है। Ide hi o koiso ro. Chomesen mane? বহুত ভাল ন? Tumi ke chepaduk atum angse lo la non an pacholo sop atum aphanta. Lake ne plate. Few moments later. Ha, non abangke arni kangsam apor lo, rong asor atum aphan pacho-et, pajun-et, bidai laplo, kam keklem chepaduk apot, non abang arni kangsam apor ke chair pen generator nangkachingthum aphan kevanglo latum. Generator abang latum truck along thap-un-edetlo, bangphli amonit do seta, abangke ako non basu si cherap-un thulo la truck along kethap aphan, la kecherapdun ansi generator abang truck along thap-unlo. Oh, de, de, de. Bangphli phli ansi ke-unlo di. Bangphli phli ansi ke-unlo di. Nangphan si nangkangonglo. Everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं घर से बाहर आ गई हूँ मार्केट पे। कल हमारे घर मेहमान आने वाला है, तो इसलिए हम लोग आज शॉपिंग करने के लिए आए हैं। तो थोड़ा सा हम लोग शॉपिंग कर लेते हैं, कल मेहमान आने वाला है ना, तो थोड़ा कुछ सामान चाहिए होगा, तो अभी से हम लोग शॉपिंग कर लेते हैं। चलो शॉपिंग कर लिए। The next day. Guys, हमारे घर में फिर से पानी का टैंकर आ गई है। पानी खत्म हो गया ना, आज मेहमान आने वाला है। बासु का कुछ फ्रेंड आने वाला है, तो इसलिए पानी खत्म हो गया, तो अभी टैंकर से पानी ला रही है। Rang avedet, ladak rang, lang thep la biti, netum arong abang lang do, ladak arong abang lang ave si non tanker pen lang vanthu. Pini Basu ajirpo atum ta vang tang ho, lang dorde. Tumi Basu application pidamsi ako pini kevanthulo. Dikdar pik, netum arong nat ma lang do, ante helo o-elo netum arong pen ta. Sontong. Ini, ini. Oh, oh, oh. अभी देखो, pipe connection कर रहा है पानी लेने के लिए। यहाँ से लेके हम लोग कुएं में भर देंगे उधर। तो भैया पानी की जुगाड़ में है। দেউতাক খাব দে। पानी फुल होने वाला है। वो देखना गिरा गया। পানী পেলাইছে, হা? কিহত পাইছে তো? আৰে, দিব লাগিব না। तो हमारे घर में मेहमान पहुंच चुके हैं। तो मैं आप लोग से बता रही थी ना, तो हमारे घर में मेहमान लोग पहुंच चुके हैं। ये बोरो सर उनकी वाइफ है, ये बासु का इंचार्ज है, और एक है उत्पल बरदोलोई। बोरो सर तो वो गुवाहाटी से आया है और उत्पल बरदोलोई वो नगांव का है। तो उन लोगों को बहुत सारा thank you. এই বোকা। পাৰিব না নাই? देखो गाइस, मैंने हाथ में जो मेहंदी लगाया था ना, वो एलर्जी हो गई है मेरे हाथ में। तो अभी बासु यहाँ पर मेडिसिन लगा रही है। बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है अभी मुझे। खुजली भी हो रहा है। तो इधर विद्यांश्री मेरी मदद कर रही है। मम्मा, कू, कू। बासु ने मेडिसिन लगा ली है मेरे हाथ पे। देखो, इतना लाल हो गया। Jo, ha eri along mehendi kechi ma hedi, biya ahut chi apor ke allergy ason vangproklo, non ta jo kangthak keso lo laso ri. Thak pi ano, non medicine nanghi-etlo he. Kangthak kepakomji aphan. Son ne kom ne kom ke kangthak non ko ke ingthak o ilo ingsamri. Ingsamjinlo. Ta vanglot la ta bangsi dokoklo jo. Guys, non alhi aphan an pacho-et pen dam-etlo, latum abang an chota-et pen dam-etlo, la Basu atum a-staff he kevang. Latum an pachodunlo, anke latum dam-etlo. तो गाइस, वो लोग हमारे लिए इतना सारा अच्छा अच्छा गिफ्ट ला के दिया ना, तो मैं अभी आप लोगों को दिखाती हूँ वो लोग ने हमारे लिए क्या क्या गिफ्ट ला के दिया है। मैं बहुत खुश हूँ, वो इतना सारा अच्छा, इतना अच्छा गिफ्ट दिया है ना। मैं अभी आप लोगों को दिखाती हूँ वो गिफ्ट। तो गाइस, मैं अभी आप लोगों को दिखाती हूँ, ये रहा हमारी स्पेशल गिफ्ट। इतनी खूबसूरत गिफ्ट है ना, बहुत ही स्पेशल गिफ्ट है ये। ये उत्पल बरदोलोई ने दिया है। उत्पल बरदोलोई दा, इतना thank you so much इतना अच्छा गिफ्ट देने के लिए हमें। और भी है, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो गाइस, ये गिफ्ट हमें दिया है बोरो सर और उनकी मिसेस ने दिया है हमें। बहुत ही स्पेशल गिफ्ट है, ये भी बहुत ही अच्छा है। और एक और है, ये भी है। और तो गाइस, ये वाला गिफ्ट है ना, ये बासु की जो duty group SIP से दिया है। वो लोग शादी में नहीं आ पाया ना, तो ये गिफ्ट हमें भेजा है। बासु की स्टाफ, मतलब सिप से भेजा है। बहुत ही खूबसूरत गिफ्ट दिया है हमें। Thank you so much सभी के लिए, सभी को, हमें और बासु की तरफ से thank you. बोलो बासु। Thank you, thank you, सबको thank you. Thank you. बहुत अच्छा लगा। हाँ? बहुत अच्छा लगा। गिफ्ट बहुत अच्छा लगा है ना? गिफ्ट अच्छा लगा, लेकिन शादी में आने से तो और बहुत अच्छा लगता है। हाँ, शादी में आना चाहिए था ना। क्या करें, ड्यूटी ऐसा है और ये शादी भी उसी टाइम होना था, इसलिए। ड्यूटी का टाइम में ही शादी हो, हाँ, डेट भी। इसलिए। Thank you, thank you all. Lahai a-gift hedi, nening dokpik ano ne, nening kedok nai a-gift ke lalo ho. Sabse best gift lo la. Laso gift abang hedi la Basu atum a-staff le he, lata Utpal Bordoloi he la. Pini alhi kevang atum lasi nangvanpilo laso gift abang ke. Nening dokpik ano laso gift, nening chingsampik anlo. Thank you so much. Yo. Ning dokpiklo anke lahai ta dolang, ne nangpaklang thupo. Labang ke la, labang ke jangsai le he, labang jangsai bai nephan nangvanpilo la. Basu atum a-in charge le he. Ador sopik an laso jangsai ta. Ne, Basu atum a-in charge pilo, Boro sir si nangvanpilo. Anke labang ke, laso labang ke la Basu atum pilo a-chief le he, a-group pen lalo labang ke. Nangvanpilo. Latum biya nangdun un-e si la gift si nangpathai le he, gift si nanglo la seta. Biya nangdun asonte ko ani ning arongji. Ma alangtum abang non biya nangdun along atum gift nangpathai ta thangthen ta choklo to, mo la Basu duty damlote hadak party papinang, ini ta party pinangpo di, na? Hadak party pidam nangpo. To non abang ke hedi alom so sang hela ekdom an asap o cholo, asap so an chet pen non sangpo pola. To mo ane chetong thunang guys. Bye bye.